Entina aí cara for charger loatra não efa charger loatra zegny entagny alo de ateriny manao entagna aby izy no izy ka mbola possible raha io zay vao agnamezana le raha hafa na i raha zegny ka mbo misy raha tokony adokony adoko hoe raha io maro loatra enta hainao zy raha tonga sokony ya nambieko foi le rabe no nambieko foi le naitoaka nesse ka fisy nataoko tagnatiny sy naloha fora natao fô alo efa seky tsy nataoko tagnatiny toka io zany azon'le entigna filo azonao mamo ale amizare any fofafony tegna no azonao raha volany or iôlo io fana iôlo iny imka igny am tsy mentsate efa igny afatsy ny koragna mare volana ameko izy tany misy grossiste jiaby fa misy zara fa tamintany rehetra fa miprocheme zay ka bazaramboly kany misy ato magnano son misy grossiste jiaby dikle tsy épicerie edy fô le grossiste rano magnano son ato misy jiaby fa mivolany bola fô io lela bogosa lela tegna bogosa Madagasikara eto magnano son aka zalahy Sali agora tsika ino vovô ino tatitra avy aminareo agny avy aminay hato mamangivangy amin'ny telefone mamangivangy amin'ny FB mamangivangy amin'ny direct sady magnamboatra raha hato ketriky vovô fa zay fiainana tia la musique tsara boucle ny fagneva Agora mga pude. Bala siya nagmis parolet zenge. Bala fio kira fo. Ana razo.
Fanarô zay mila maquillage karanaka ty ato metr ato izy Tina Cristal io maître de maquillage ndraiky fagneva jiaby izy io c'est elle qui fait la magie sahava boka olo ratsy be karaha zahay ty nivady karaha papoety nazony viavy io magnano sculpte soranay io lombolombony Mozart izy tana zao male magnano Picasso lombolombony Picasso volagno koa aminarô soranao dessiné jusqu'anao vadiky Barbie spécialité nany fagnevanao koa karaha zegny fanarô ndraiky koa ivanga fagneva amy Fabiola hagny ndraiky maître hagny perrique hagny chef koa resaka maquillage ndraiky fagnapitagna perrique fagnamboaragna izy chef d'état chef de gouvernement io gouvernement des femmes qui portent les perruques chef tsika jiaby ato ty zany kisolo mbabambahoaka ny viavy magnano perrique fotony za midefendre tanarô midefendre ka zegny za hoe olo viavy importe perrique zegny olo mivolagna wa olo magnano perrique olo tsisy fagneva non c'est faux tsy hoe tsisy fagneva fa fitiavanay mihovahova vienay magnano perrique fotony zay zegny tianay zay niany Beyoncé amaray Rihanna afaka amaray Cardi B azonarô tianay zahay mihovahova fa tsy hoe zay tsisy fagneva zay sola non c'est loin de là zahay tia mihovahova azonao donc perrique io zegny managna pouvoir maventy tsy araka anarô pouvoiran'ny perrique pouvoiran'ny perrique io volanko aminarô maventy anao jo ty magnano perrique vadinao tsy mandranto jamais parce que anao niany Rihanna hitany amarenao viavy hafa hitany afaka amarenao magnangy hafa koa hitany azonao jamais izy andeha hitady hafa boka morceau hafa anao fa io fa miovahova anao fa agny ane tsy monotone raha igny anao tsy monotone azonao fotony zo lavaka io araiky foboka azonarô ono fa la tête zegny miovahova izy mahita la tête vaovao agny izy tête nefa izy boko amizay agny lavaka araiky fo azonarô ino maraha samihafa amin'io azonao trou azonarô lagn'olo be edy mahera volaniko zegny tsy zaza tsy midriky amy koragna zegny fa tsika jiaby ato fa olo be fa io zegny anao koa miovahova azonao tetry fo izy mahitanao sanandra karaha le magnangy izy matetry magnangy agny antany agny igny fa anao koa zegny yo anao ke ndraiky lamba nandesinao nandry haligny igny toute la journée amaray mbala igny fo koa drako ramose change de tête change de tête autre azonao ndraiky tsy maintsy mody amy trou off fa izy fo zegny change de tête hely izy atsendriky mangalangala jery zegny netra koa venzo ilaigna ny miovahova drako ake perrique io managna pouvoir ke ro hato ty koa managna pouvoir mampiovahova sora ty anao na karakory karaha taonay ty mahogo drako ny vadiko ronono hitanarô io Tina Cristal agnarana ke anarô an'izay ty commande drako contactinazy alefako aminarô ity 032 29 916 94 drako contactenarô anarô zegny Antananarivo ho anarô zay hagnano mariage tsy haiko nagnano karakory tianao na exceptionnel amy fotoanandro tadiavanao izy alefasa fa izy mety mideplace koa aminao na faritany na ia izy en personne avy aminao agny magnano la magie agny drako ke zegny ke ilaigna drako ny miovahova ilaigna zo ilaigna ia marigny ndraiky hoe tsy tsaratsara ny naturel drako tsara boka drako naturel ilaigna fo boka io na io fo tsy naturel io ne io fo miaraka aminao io tsy afaka fa ilaigna zegny le anao managna pouvoir de séduction amy vadinao tsy pouvoir de séduction amy n'importe qui edy soke hoe nde sedira olo jiaby zay mandalo non ilaigna anao managna pouvoir de séduction amy vadinao
ilainao zegny ma chérie na tianao na tsy tianao ilainao pouvoir de séduction amy vadinao parce que anao kofa varivariagna yo ro lehilahy io nataonao ino ro io kofa tsy tidoko ro tsy tidoko fa anjaranao zegny mikolokolo anjaranao zegny magnano raha mamparazonao mampararararara quoi fa anao aza mandry anao ko tsisy moyen mivanga perika afaka ivoavoanao bangonao drako afaka ataonao dodo ko Eliza Marais mivady karaha ty koa azonao afaka ataonao lycée Eliza Marais anao afaka magnovagnova anao afaka azonao anao afaka na tsy voatery nareo baka manambola mavita magnano zegny tsy voatery tsy resaka vola le raha azonao afaka ataonao zegny na anao ohatra hoe raha afaka ataonao aby zegny que zegny drako ilaigna le pouvoir de séduction anao koa zegny olo manambady anao managna olo miaraka aminao fixe ndraikindraiky koa drako izy hempaka drako karaha ataony antsika ty mihinagna ro mazava fo isan'andro mba ty hihinagna lasauce hely koa ndraikindraiky azonao fa nefa izy zegny tsy maintsy hipody fo amin'ny toeragna navieny fa izy zegny tsy maintsy balabala hely koa hagny zegny agnandakandra tsira ambadika agny ke anjaranao zegny no mahay magnamia la sauce mahatamagna izy aminao asa koa drako ty asa fiarahagna amin'olo asa karaha ataon-tegna ty fa nisy expérience à mon âge fa maromaro ny expérience zay efa nandalovagna an-tegna ty ndraiky karakarazagna n'olo mba matagnatagna lehilahy hely za ndraiky anao miaraka amin'olo za ty ndraiky azo lazaigna olo mahatagna agny zegny le secret matoa za mahatagna lehilahy azonareo mahatagna niany za drako tan semaine amare za fa Britney Spears koa azonao anareo mitokiky za fa raha marigny raha volaniko aminareo zegny ya amare za Britney Spears drako afaka amare za fa Maria Carey ya anao zegny mila mihetsiketsika amin'ny fiainagna tsy mila mandry parce que nareo zao nareo de lehilahy fikoragna iabaka drako atsika ty boka tia lehilahy navetsika amin'ny fiainagna eto fa fitiavagna lehilahy atsika zao tsy n'existe amin'ny fiainagna ty koa tsy tia lehilahy ray aman-drenitsika tagny atsika zao tsy teto atsika zao tsy nihaigny teto ray aman-dreny niteraka atsika tagny izy koa tsy tia lehilahy atsika tsy navy ambony donia ty fitiavandreo lehilahy tagny koa navetsika zao ty eto ty dady tsika tagny niteraka mamantsika izy koa tsy tia lehilahy atsika karaha mamantsika koa tsy teraka dady tsika koa karaha zegny ke fiainagna ty drako fa zegny fo fitiavagna fiarahagna fifankatiavagna miteraka magnamia taranaka mizotra magnagny agny zegny le base le fiainagna miteraka anao misy taranaka eo koa anao mandeha mitady vola karakory koa andeha milomako taranaka anaka ty karakory koa andeha milomako fianakaviako ty fa zegny base ny fiainagna antsika ke normaly izy koa zegny la plupart 95% d'artistes dans le monde mivolagna fitiavagna aby 95% d'artistes dans le monde mikoragna fitiavagna na tianareo na tsy tianareo fa zegny ny marigny la vérité na ifamatra anao na tsy ifamatra fa zegny la vérité satria base ny fiainagna antsika dia fitiavagna na vientsika ambony tany eto fitiavagna na vientsika miexiste ambony tany eto fitiavagna na vientsika niany moeraoera eto velogno managna novotro boka amin'ny raka io boka amin'ny fitiavagna drako ya ke zegny
mitrahira voty ya lehilahy. Drako. Atsika jiaby ty samby tia lehilahy. Legny tia viavy zio fa hitan'olo hafahafa edy. Anao koa fa tia viavy, fa ilikiliky ny fiarahamonina anao. Fotony fa hafahafa drako hoe tia viavy. Ino manao koa fa tia viavy, ataonao lesbienne, azonao. Fa anao zegny izy koa fa tia lehilahy zegny norma agnatin'ny fiainana. Donc tsisy olo tsy tia lehilahy. Azova olo tsy tia lehilahy, azovy. Azovy, manangana tagnana olo tsy tia lehilahy zalahy. Manangana tagnana heto. Legny olo mivolagna fa za tsy tia lehilahy. Manangana tagnana heto. Tsisy olo tsy tia lehilahy. Karaha zegny koa vola io. Misy olo mivolagna, moi tia vola drako ry hoe tia vola moi drako. Azovy ma olo tsy tia vola Ifo azanao marandraigna agnatin'ny tranonao fandeha fitadiavam-bola. Tsy pitrahanao amin'ny tany misy anao. Ialanao Madagasikara, andehananao andafy. Anao na Madagasikara, ifo azanao magnena akoho. Mandeha mitototo à gauche à droite. Fa vola fo mitsakarokazo. Ia. Azovy olo tsy tia vola, azovy olo tsy tia lehilahy. Manangana tagnana. Drako alda. Anao zegny tsy tia lehilahy. Mahavandy anao. Ka anao zao tia viavy drako. Anao mavandy. Merci beaucoup. Zazala love lehilahy atadila mashiro vato. Moi bravo ma chérie. Drako ankafizany nodrika ko. Fa zegny fo de génération rango boka dadintsika tagny rango boka tamin'ny tolo antiquité-tsika tagny drako naviantsika heto ty naviantsika taranokandreo génération ro fa fitiavagna lehilahy fo naviantsika ty heto naviantsika niany existe fa fitiavandreo tagny lehilahy io fa zegny naviantsika ty ny existe eto fitiavandreo tagny lehilahy naviantsika niany ny existe. Izy koa tsisy tia lehilahy ro tagny drako tsy nagnano fandehan-draka io atsika niany tsy teto. Atsika niany tsy teto.